Et bien salut à tous, on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo, ouverture de booster Pokémon Règne de Glace, comme vous le voyez. Les tout nouveaux Pokémon. Alors je vais juste vous montrer le premier booster que nous allons ouvrir dans l'immédiat. Le nom de ce Pokémon je ne sais pas, je sais qu'ici nous avons Sulfura, de Galar, Elector. Alors il y a Marjorie qui ouvre ses 3 boosters à côté, alors j'avais déjà juste pré-ouvert le paquet, voilà. Pour les dons. Alors là-dedans, je sais pas. Facturer 1000 points. Je sais pas si on va recevoir quelque chose. Cimetière ancien. Cantine. Le petit code, c'est gratuit, c'est pour vous. Branet 1000 points en reverse. Alors, comme d'habitude. 1, 2, 3, 4. Brazégal V. Je suis choquée. 1000 points. Voilà. Le témor de... Blizzy, point final. Ramolos de Galar. Alors là, ma soeur, une V. Donc j'ai une V, je peux la montrer. Magnifique, Premier booster, magnifique. Magnifique. Alors, je vais la mettre sous Carabar, juste après, les petits paquets. Carabar, Stalgamin. Donc on va les mettre de côté. Je sais pas si vous voyez bien. Donc celui-là, Aspico, Energio, Pivonia, Gant, Ignifuge, Crabominable, Gringolem en reverse. Et c'est une simple. Très épaisse cette carte. Elle est hyper épaisse. Et c'est une simple rare à l'arrière. Ah, c'est une VMAX. Ouais, on prend lequel les gars? Sulfura ou Elector? Allez, Elector. Elector. Flambino. Topiqueur 1000 points. Gringolem. Elector, je sais pas. Elector, j'aime bien Elector, mais je sens que... Alors les gars, petite info, on ne pourra pas avoir de Dracofeu. Il n'y a pas de Dracofeu dans cette série. Et les gars, c'est moi ou les boosters, ils sont genre vraiment... Cavalier du froid, VMAX Full Art. Voilà, ça c'est pour vous. Attends, c'est bon là, je monte. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Oh, il est trop beau, j'ai rien, comme d'hab, j'ai rien. Je l'ai pas senti, elle. La première. Oh punaise, les gars, en 2 boosters, 2 cartes. J'ai rien. Ah, alors désolé, c'est un peu spoil. Blizzy. Zébiron. Fantominus, Smogo, Cadoiseau, Énergie Point, Énergie Combat, But de Énergie Spirale, Dylan, Corne Résonante. Oh, tu t'écris de Galar en holographique, une très belle holographique. 1, 2, 3, 4. Et le dernier booster qui va encore nous porter malchance. Encore, comme d'habitude. Bibichute, encore. Rocabo, 1000 points final. Ah, punaise. Morphée, Forme Blizzard, on les bien. Énergie Combat, Toxiclat. Alors, le petit code, c'est pour vous les amis. Impact, 1000 points. Farfuré, 1000 points 1, 2, et 3, 4, 1000 points en rare. Oh, c'est full art, les gars. Mon frère a quelque chose. Et vous voyez, c'est un peu noir. Et vous voyez, les gars. Morphéo, les gars, ça c'était du bon booster. Et Sulfura, je t'aime bien. Je vous redonne les codes pour ceux qui les ont pas vus. Et Gringolem. On va se dire à une prochaine vidéo. Poulpaf. Morphéo, forme Blizzard. D'accord. Énergie combat. Au revoir. Salut à Saturnin. tous. J'espère que vous avez kiffé. L'énergie. C'est drôle ça comme nom. Sophora. Quillfish en reverse. Et derrière, c'est une simple... Silveroy Cavalier de d'Effroi VMAX. Alors, c'est pas possible. Marjorie a eu... Ah, toi, t'as eu la carte Silveroy Cavalier du Froid et moi, c'est d'Effroi VMAX. Wow. Donc voilà les 2 VMAX qu'on a eu. Alors Marjorie a eu celle-ci. Et une V. Et moi celle-ci. Et Marjorie a une V en plus. Que moi, je n'ai pas eu.
Alors, les gars, on parle de cette carte comme elle est magnifique. Je ne vois rien sur cette carte, à part un cheval de ici. Je sais pas, des Pokémon. Quoi? Je mets juste... Alors, les gars, reprenons. Elle est pile bien droite. Hein. Aucun parfait état. Max. Je la mets sous blister et le blister n'est pas si droit que ça. Donc, je sais pas si ça va arrondir la carte. Hein. En tout cas, c'est magnifique. Les gars, ce fut une très belle ouverture avec vous. Je vais juste immédiatement vous montrer mon carnet. Alors, pour les simples communes, je vais juste faire ça comme ça. Ouf! Désolé. Hop. Les codes, je les mets de côté, je les jette, hein, je m'en fiche. Donc, vous pouvez bien évidemment les utiliser. Hein. C'est totalement du cadeau. Alors, cette carte, quand même, exceptionnelle. Je cherche mon carnet. Exceptionnel. Des blisters. Alors, je prends juste la caméra. Mon carnet. Alors, Mini Kivé, Stanfer V, Plumeline GX, TGX Shiny, Tyrannosaurus GX, Tortank Plouf GX, Esquad. On a du Alakazam X Gold, Mondrian et Angloutin GX, en full art, Esquad Dracolo GX. Charmilly V, Léviator GX promo, Gardevoir V promo, Aquaquack Turbo, Trioxydre Turbo, Cynthia Persilla et Squad, Culbutoke V, V Max, Morpeko V, Dryel GX et Coraium de Galar GX. En tout cas, les amis, on va lui trouver une petite place. À notre petite carte, hein. On va essayer de lui trouver une petite place. Voilà, ici. Bref. En tout cas, les gars, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Ce fut une très belle ouverture. Voilà. Très belle ouverture. Et puis, je vous dis à la prochaine. Soit pour une nouvelle ouverture, soit pour une autre vidéo. Allez, en tout cas, n'hésite pas à liker, à t'abonner. Salut.